Na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Aye omwanchi omorigereria o Ndisi TV, Kera ekero na kera ebiro, gose kera engaki, rituko ria Aramisi, morogoba gwansire ense eyemo mpaka ense eyemo na enusu, mpaka omoerio bw'omoroberio, okorokwa ching'igekero chi'omogusii nario ogwansa. Ewiki eria. gose omokubi oria, ntwagotebia amang'ana abere atato, ase twabwate omong'ina omogotu obwate emiaka mia moja na kumi na ine, agatotebia amang'ana make, ayande agatigara. Na rero gose korigereria igaa, nimbwate abagaka bare aa, oyomo nare aiga obwate ekeara geisaine, naro ore gati aa, omanyete amang'ana, ng'a tagokunura monwa mpaka engaki yabeire. Naboigo ntobwate omong'ina moino aria enting'ana boronge, obwate amaino tatitu, omanye ng'a igo noigwete ekegusii. Bono, ngochia gokuna amatore ase twatigerete igoro y'amachiko abanto babere bare koegwa kobakonyuomana, ng'a omosubati kagosoka gochia bwoye, nkoegwa arenge amachiko yogochia kwerenda aria bwoye, nkoegwa arenge amachiko buna agochia korenda omogaka oye amo neamate. Naboigo, omomura nkoegwa arenge amachiko buna agochia korenda omorugi oyio oye aretire, Naki agochia komoa amasikani aye, ng'ai akomonya koika, na ase naro atari komonya koika. Bagaka abange buna baria bataetereti machiko ayio, nkonyora ore oo oria okare okare irungu, oo oria okare okare gochia etinga. Ebinto mbire omosacha are gokora, na ebinde mbire atari gokora. Igwa, na biranyarekane igo ore are korwa ase etibi yao ya nyomba okorora, igo kwaenge esabari lakini kwainyora ng'a obe. Bamura chitariki chiria, ne rituko riria riokorora ekegusii giaito, ching'ekero chi'omogusii, na ikererwe naki ngokora, tobasa gokumia igoro y'eng'ana eyio. Richibu eri, Genda ase esimi ya koboko, yebate iga gose ye yekune iga, rigia ase akorokwa search, rika erieta ase Facebook rikorokwa Ndisi TV News. Digital, igo gwansa gwenchoyia emeroberi eyio. Tari igo rioka, gokoenda YouTube, naro nabo okonyora emeroberi eyio, bwechegerie, bwegokie, ekiagera igo otagete kobundusia ekegusii kiao, ekiagera oyio noro omwando oito, omwando twariretwe buna omogusii, na ekegusii, amo na endemero, na ebinde ebinge. Igo YouTube ogosearch Ndisi TV news okire, aye oganye. Osoe gwechegeria, tari igo rioka, suka naende rogoro ake bono ase omotandao onde oria omokong'u. Oro bono kwanza obwenerete gosuka magega buna nasukire iga, bwepange, omanye gosearch aria orike ng'a www dot ndisitv dot net, eyio ne ewebsite, igo gwatonetiri buna yachia gokora ng'a net, bono abwo gwako gwatonetiri. Igwa. Rero nimbwate omong'ina oyomo na abagaka babere, maybe na inche nabo ndatebe mbari babere ekiagera inche mbatato igo mbatato tore ekiagera inche tindi mong'ina. Bono ngokuna tore eng'ana ere naki ine machiko ki omosubati are koegwa ekero agosoka, machiko ki Omomura are koegwa ekero akonyuoma. Nyuma totarachia kogenda ensemo eyio, tiango toramanye abageni aba bare emesa igaa, amarieta abo gocha gocha. Nachakire koba obokorwani bw'okoba emoino aria, mosubati naro aria kabisa omorabuse, igo nkagereti nonya na enkoro yaye nabo ekare endabuse igo, igo ngotoeresa are amarieta aye, inde bono twaki twaikire ase tokomanyana amarieta. Karibu omong'ina. Mbuya mono oyominto omoraria. Ase amarieta nkorokwa Beatrice Barongo. Kengere, namo inche inde omoiborwa o South Mugirango, goika ng'a ward, naende nsogete South Mugirango moticho ward. Lakini chitaga oborabu noo imbwate amakaa ane noo imenyete. Naende bono ase obokoreri noo ngokorera Kisii County. Korende igo onde omwalimu by profession, naende nimwanchete Nyasaye omoseventh Adventist inde, inde omodikonesi ase ekanisa ekorokwa Mosisita aria Bogiakumu. Rero nabo ndoche ng'a noo tore igaa, totagete torwa ayare tokonyara korwa, abaminto banyaigwe asante. Mbuya mono sana omong'ina Beatrice, otebire nomogirango maate, naki kongunya koigunda iga ninche mborie omogaka ore gati aa gose naigwa ekero agwatoka amang'ana kegirango nkere ime, omogaka ribaga eri neriago. Inche onkoroke bagendi monguru, monguru oyo omointo bwa Atambo, Atambo omointo o Manwa, Manwa omointo o Nyakundi, igo onde omogetutu, ase narure bono iga Nyatieko ward mwa Manwa sub location. Omogetutu oria bagoteba ng'a enda y'enchogu, nonya na abagirango maate abaiseke korwa bogirango maate igo bagoteba ng'a tanga obogetutu etaba yane, bagasanera konywa omwororo, nonya ntwabwate eng'ombe mbasanerete getutu bono mboka boka tobwate igaa. Mbuya mono sana omwaka monguru ase ogore aka nonye ne chiresi ake ekiagera omonto ngote ngwetogia are, nonye neba etogi nere ng'a na omogirango maate, ekiagera torare omwaka naro iga chindero chisumbuete amo na ekiara, toigwe nere naki ng'aki amarieta aya ng'aki akorokwa. Ee ninche omorigereria o Ndisi TV, nigo nkorokwa James Ombaye Bosire, omoiborwa o Kanyimbo, narwete aaria ngokorwa bagacha ase akorokwa ng'a Kanyimbo ekorokwa Iranda. Naende ase amarieta ande no yakorokwa Afya, na ecomedy are. Naende ase emiaka nabo gakororekana ng'a akamobere nagake kare lakini na omonto obutoire emiaka bobe sana enchera enkong'u. Nere engo ore bono. Emiaka koyankea iga nabo ere ang'e 62, igo ng'a buna nkoekurura ande tindi monto moke. Kento eke kere motwe gwatari giacha obosa, eye na emiaka ekororekana ng'a omonto oyo otakunire endagera bobe. Mbuya mono sana omwaka ombae, na inche buna momaete kawaida ninche nkorete egepindi eke kera rituko ria aramisi gwansera ense eyemo kwagachi ne enusu, inche mpapa asiko the bad mointo gichana korwa bogetutu aria bwango korwa kanyimbo. Bono tiga tokuname ase eng'ana eria yaito yogotaka komanya amachiko, nataka koraboria ndansera omosubati, ndaigwe ng'aki. Ng'aki ere ng'ina koramotebete, ng'aki yare gokora yanyarekana abang'ina bamanya ng'a omosubati oyo oisaneire konyuoma. Ng'aki oratebie abananchi inki bare korora, ng'aki bono yare konyarekana bateba ng'a eh oyo oyo obeire. Egento ekenene ase ogoikera kwane, naikerete, Naikerete ng'a omosubati iga akororekana ng'a obeire, gose oikeire obeire ora oranyare kogenda nonya mbwoye, ekero akonyara nonya na okoruga obokima, naende tari bokima bweka, obwobori naborobwo. Obwobori, ehe. Obwobori. Kabwatire iga, ah, oyo ngonya gocha are. Okoruga iga aboruge, Ehe. amanye gokora erongori ya obori, Ehe, ekiagera abande ngokora barenge chintobe, ehe. batebiwa aye bono tokonyara kobera bwogo, Bado. abanto mbagwancha, Toraba bado. Toraba. Ehe. Egento kende, amanye kooma, omanya kooma kabisa chinyomba bono akooma chionsi enyomba enene enke, chisaiga chia abana bamwabo. Mpaka nonya ochia koomera nonya ng'ina korwa. Ngobundiswa aye ngokooma oroteru na ekige, Ebi na orwambo. bionsi ee, omanye kooma chinteru, omanye kooma mpaka biria biare kwanekera chimbamba nachio echio ee. Orwambo. Ee, amanye korwa ororo, amanye gokama. Tarenge go gotigwa. Bono gokobwata monwe, kare omogusii tare goteba ogokama, iga are goteba ogochonia. Amanye gochonia. Amanye gochonia. Intwe bono nogokama twaikera. Amanye gochonia. Ero. Goika amanye gochonia, naende egento keratigiruka, onye chimbori chiarenge oo chimori echio, amanye gochiirania nyomba nchitwerwa, kwarorire? Chiombe, amanye gochisiekera gochia na gochia. Mbuya mono sana, tiga ndakoboria gwaeresire igoro y'amachukumu, konya namaete koruga, namaete korosia erongori, bakonyora tene oyo nonye mbwoye, nabo arase gochia koba oo. Bono torende ensemo ende, yaani ekero okorigereria omonto omobere oye buna ogochonkoria achongorwe, signs chinde chirochio nchire chiare korekana buna buna atongire iga, ng'a ekero okomorigereria obobwato buya iga ng'a chirochio nkomata chiarenge ng'a oisaneire, gose na ogokora egasi gwoka. Na chirochio chinkomata chiarenge omwana achire rende bono nonya negekuba giaichoire, eki nkworokia kiarenge ng'a oyo bono obeire, naende rende ngoika barenge ekero bono bagochiroche, ekegusii ogochiroche ase abasubati. Ekero bakonyenya etuoni. Eh. Bono ogochiroche oko, Eh. amanye ng'aki akorenda ogochiroche oko. Eh. Intwe bono ntoikereti binto ebi iga abana ba ba rero babwate ba bagotumia ba bakogenda bagora korwa chiduka. Intwe igo twaikerete togotebiwa ng'a eri rora akaborangeti iga abwo, ogasibia karabese nakwo ogotumia. Baba nakwo are gotworokia ng'a eke nakio ogotumia bono onye gwachakire gochirocha. Agatambaa akwo, na ebitambaa biria binde, yaani oborangeti, na ebitambaa biria binde biarenge bono okonyora rende biranyare. Igo nakwo ogoteba ogochirocha okwo amo gose okonyenya etuani, na ero nesaini ekorokia ng'a oyo Ee, oisaneire. bono gose nario arachie konyora omwana. Tiga bono ndaragotigere abwo igo, ndarairane ase omogaka ore aa ng'aki inee, aye omogaka, ng'aki mware komanya ng'a omomura oyo bono Tiga arete omorugi, ng'a chindero mware kobwatia inki, twango Bono. obokeene ng'aki yare koba. Ase engencho ende iga omogaka ntaragenda ase momura, iga ere ng'a ntwabwate omwana okorokwa enyaroka, oyio taraisana, oyo okorokwa omoiseke, okorwa obonyaroka, Igo ogocha oboiseke. ochiche oboiseke. Ehe. Bono gokwabera omoiseke, naende tari gekuba kiare korigererigwa ekiagera abanto bache ororeri oro ao ao ao, naro oranyore ng'a egekuba buna oyo baronge akwana, tibari koreng'ania, onde nare chigocha bwango, onde nare chikweinda. Bono ase abanto baria abakoro sikware komanya ng'a Moiseke oyo bono oisanire, otware kogenda nemiaka, nonya niburu, tari buna rero bako bakare koirwa miaka etano amo etano etato. Omwana ngokina arenge mpaka ocha koirwa iburu kabwate miaka kumi na nane. Bono okairwa iburu. Naende nkorabuta are mwang'ina, Abana aba tibarenge bangararu buna ebi bia rero biasinyire. Aa bono intwe riria kare nigo okomanya ng'a omwana oyo emiaka oisaneire oragende nonya na obokoreri, achie gokorera enka eyio akonywa omogochia. Nonya ensigani kegocha. Tari egochia gosigana nyaroka, gegosigana omoiseke. Tiga nchiche bono ase erio omotangasachi kwamboria ng'a ning'ai omomura bono okomororera ng'a oisaneire oratware banto. Riria asire okoba omoenenu akobakona egeti chikobi. Kogwansa korigereria ng'a kogwansa korigereria ng'a ne chinderu. Oranyore chinderu nororeria, okonyora abwate emiaka kumi na nane, erio erio aroka chinderu nakorete gento ki eke? Nabwate. Nabwate. Gochi korigereria ebiara buna ebi, kumbe ebiara. Eh, ne chinderia. Ogochi korigereria ng'a chimbuche buna echi, okage ng'a nomogaka, kumbe nororeria. Bono erio omanye ng'a yaya oyo oisaneire banto emiaka, kabere naende emiaka obomura. Igo okonyora omomura oyo nonya ne obomwenu ochakire gotwara chisegi iga agakorwana rwana, nonya enyameni echi iga agoakera abanto inse. Ende kiaba ng'a yaya, oyo oisanire morigereri morigeri monto amokanye. Nabo bono tware korigeria emiaka eyende twamanya ng'a yaya oyo oisanire. Lakini ochia kobwatia inaki ng'a nobotambe, obotambe rende gose abande mbare beng'e buna siko iga. Igo rende kaa nanywome, onye gokorigeria obotambe, emiaka tware korigia, nabo yanarenge igo bono omotangasaji. Ase nare gwakwanire abwo, natakobeke boronge naki igo mbare korigereria inderu. Oboenenu borobwo mbwachaine, Ee. kera aenenire. Kare- Igo inche nagakera akore a- a- esigani ekomoretera omosubati omogaka, na enyomba yaye agokunama egesaku, naende igo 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 nogokanywa obotindi. Eh, bono igwa, monto bono obotindi ng'ai bwakanywa, okonyora ng'a omomura oyo, chisegi echi akonya gotwara twara. Chinyameni echi ikarenterwa omong'ina, rirorio okonyora ng'a chinguru chiachakire komokea. Mbuya mono sana omogaka ase ogotwerera igoro ng'aki omomura akonyo akomanyekana ng'a yaya oisaneire. Tiga ndaraborie omogaka ore iga iga okorokwa ng'a ombaye afya, afya aye nki orakwanere igoro y'eng'ana eye? Eng'ana eye enyomo neng'ana etari inse igo buna abanto tonyekagerete, ekiagera nonye buna oyominto aikire gotieka gokwana, ng'a abanto mbare korigereria bo botambe bwa monto, gose ko ng'aki ng'a inaki chinderu chiacha. Ase omomura oyo, egento eke nigo are korigererigwa aro buna ekeene keria kere kabisa, kobakona gotara na abamura bande iga nkorora bare ng'aki omomura oria bono kwanyora chiripoti chinde chigocha ng'a omomura oyo nache getinyaroka ya nyarebe, kwaigwa omomura oyo na no ra nonde nonde orete ripoti ekabira eyio. Bono gwacha konyora ng'a omoo aba omoibori origereiri na bande bateba ng'aki, omonto oyo iga arenge areterwe omonto. Arigerigwe omonto kare banto tari mosacha momura tare kogenda kwerigeria monto. Kwarora ogenda korigia omonto oyio agokurura arete, tari ng'a akogenda kogamba buna rero. Riria igo yarenge ng'a igo akoganyerera omosubati para. Rero nemesitari. Rero nemesitari. Riria igo akomoganya amo amorigererie ng'a omonto oria mboronge are, arute magega. Naende buna amorete aa bono bakomobutera na abamura nagoeta noe mbane, ebi ebi abagisangi baye barendete aa. Bono naende no- nonye nkorwa sobo moiseke mbagocha bache komorigia, igo bamanyete ng'a oria bono igo okorire ki? Ochiire. Na rituko onde omosike oyo akoimoka korwa aa bono gochia sobo, oyio bono obeire omokungu. Aya, omomura oyo ya onye tamanyete nkwana aya gose tabwate enchera echi chianguru chiaye koeretera korwa paara, na esigani are ko omo- omo- omogaka ise iga onyore orenge oo iga agotoma abanto ng'aki, motakondigeria mosubati onde omomura oraa. Ndoche ng'a obweneire koreta abanto, egere gose nere nabe abanto ndoche ng'a ngoetera agochia. Bono esigani yatomwa, esigani eye ekogenda erigereria omonyaroka oria, oyo bono ogochia koretwa ng'aki agokora emeremo ase obokaria, nkoyenyara are. Aya ng'aki ebegete ne- netu ne- netu netungeti boronge, basi bono oirane oteba ng'aki naroche mosubati onyarebe aria, ko naroche ng'a nabo aranyare omo nabo aranyare ko- korenda omo enka. Basi bono, oria omanye koboria ng'a ng'aki ba ng'aki ege enyomba yabeire yarigererigwa naro ebi bionsi ebi nebinto biare korigererigwa. Mbuya mono mbae, mbuya mono omwaka ombae, gwatobundisa abwo ng'a namo ochire koreta egento kende, omogaka nere nabo arathibitishe, oretire na abwo kare okonyuoma nkwarenge chingencho mba chingencho ao ao. Omonto naro okonyuoma ase okobasirwa, omonto naro okonyuoma ase ogokurura, na omonto naro okonyuoma goetera richiko na enyangi ya ekegusii. Nkaregengeria omwaka nabo kwaye koiranania eng'ana eyio ake. Bono ntobwate. Kare ya kera omonto. Lakini ekero ngokwana kare, abanto baria babwate amasikani emiaka eria ya kare, ntwabwate enywomo boronge ekorokwa enywomo esigani egotomwa. Ekomba yakwana ki'ogokurura, obo nobokebago. Nachete gocha. Kombwakorete egasi. Bono obokebago obo tari borobwo okonyuoma, nabo kware korokwa ng'a nekeene, nabo kware korokwa ng'a nekururo. Bono engaki eyemo nanyorokera ng'a eye tiyarenge nyuomo yanchere na mogusii, enyuomo boronge yanchere y'omogusii nogotoma esigani. Eye yomba aye neri ng'a aa nateba ng'a bamura baria mbari kobwatia, yabete ng'a toira nguru nke bobisa. Nyaroke eyemo koyakururwa omoiseke oyomo gakururwa, aa ase bamokurura korwa bamura mbanarenge oo, bamura be chinguru, bagachiera ekenyoro eke iga ase omoiseke oyo akururwa gochia, igo baitete abanto iga abwo, chiombe chiarenge amo eria atato bakaira. Omoiseke oyio bono agasoka chiombe chi'ameri atato mpaka echi'abande. Tiga nkobwate monwe ake igo omoaka monguru, nakwo ogoteba ng'a ekero tokirane entunda ende, naende ngokoretera tore ayande amaya, ekiagera eye Ndisi TV, obwansu bw'omogusii. Basi aye omorigereria o Ndisi TV, buna bono tore egekaro eke iga, maiga twasesenigwe nembura yasoire gotirimboka gocha nse, endabuse, bono etokogenda tong'anye korwa iga iga toyetige ekore egasi yaye, tosoe nyomba, naende tomanye gokunana nimeroo ase amang'ana aya togendererete. Mbuya mono. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Negento ekiya konyora ebinto bi'ogotumeka ase eduka, na negento ekiya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited, eyio ekoonia chitaya, chigwaya, na ebinto binde ebinge bi'ogotumeka ase estima. Nkoonia bare chi wall brackets, Chigwaya chia East Africa Cable, CCTV, Full Moon, Floor Lights, Extensions, Panel Lights, 4 feet tubes and 2 feet tube, Kisockets, na Room Heater, Chifan, Snake Lights, Garden Lights, Fridge Guards, Chandelier Lights, Security Lights, na Solar Floodlights. Banyore ime y'omochie o Kisii, opposite DTB Bank. Ang'e na Shell Petrol Station. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, enoti isano na emo, inye isano na isato, isano na isato, enoti, enoti mara kabere. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee. Igo nomorigereria o Ndisi TV naende buna nagotebirie ng'a yaya Nyasaye bwanchire oretire embura Twang'anyire korwa sikari, twaikire nyomba, naende bono tiga twenderere enkwana eria twabwate, manya ng'a nonye ninche buna ande aiga, kimbwate chinderwa eyeka eyemo, ebinto mbirwe ekero nare konyuoma, ntasometigwe, tasibwate tokorotete ekegusii eke giaito ngesira, twaigwa ng'aki omomura ng'aki are kororekana ng'a oisaneire, twarorire ng'aki twasomigwe ng'aki omosike are kororekana. akororekana oisaneire. Bono ngochia goika tore ensemo twasukire gochianeria naki? Inee! Kaisaneire? Bono ngwenda are bwaye gose nomoiseke, machiko ki are koegwa? Bono oisaneire natakeire koreta omorugi oye gose omokungu, machiko ki are koegwa? Gwatiga ng'a torache koigwa ng'aki? Inee! Machiko ki omogaka ombae aye buna kwatebete buna sokoro yao, gose buna omanyete omosubati are koegwa ekero akogenda bwoye tachi gosaria enyangi gose asarie omochie oyio? Omorigereria o DSTV buna oyominto Sika akwanire, gose buna aboririe, omosubati gakogenda bwaikire bwoye amachiko naro are koegwa ritang'ani, asike abanyene enka mono buna abaibori b'enka eyio, abwo bare b'omogaka oye, goika are kobaa amasikani ritang'ani. Eria kabere, omogaka oye amanye ng'a ng'aki akomo ako akomotreat. Omoturiti eki ne Yaani egesusi. okomo ng'aki akomobeka, tari ng'a enchera eria ng'a eria arenge sobo niga nere agochi eria bakoirania na bamura bamwabo akagera ng'a na ise na mo- na mo- na mogaka oyo oye, nabo akomoiraneria buna bare koirania na bamura bamwabo. Bakoira a- a goika abe omonto bwekanyete. Omonto omworo omanyete ng'a inki agokora ase enka eye yaye, nonye nabanyakenyoro bare iga abwo bakomorigia bateba ng'a eh omwana oyo oretwe omochie oyo, nomwana bw'abanto. Baba oyo osirire iga iga antebetie ng'a ase inche bono omonyene, ase ensemo yane, buna narete omosubati, namboretie iga are kondoka anari, anari one, ndoche kwaretire abanto, kwaretire abanto ko. Toba omonto okona korambora-rambora amaiso gochia naende aande, ekero otagete okinie enka eye okinie enka yao, ritang'ani bwesike buna omo buna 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 omosacha bw'enka, gose orakinie abanto. Igo rende amachiko narengeo amange omonto are koegwa, ekero akonyuoma gose anyomirwe, igo tingokwana nkore nonde na Mbuya mono sana ombae otebire amachiko naro maybe nabaranyore takoyakwana onsi pi ayakore lakini okang'iria otebire ng'a namasikani are koba omosubati oyio are goyotwara ekero aikire enka eria enyia ase anyuome asokire gochia bono ase naro omonto arase gosunywa kobua naki amasikani nararia aya nokora abaibori bagocha gwatenena gwaka chisaruti bono masikani ki aya? Naro twataka ng'aki omong'ina barongo aratotebie ng'a masikani ki aya? Nogoaka amagitegu ekero abanyene enyomba bachire, ng'a bono amasikani ngento ki? Oria okorigetie naro otamanyete ng'aki masikani ki? Toereseri omong'ina. Amasikani mono mono naroche rende ase ogoikera kwane, nari ng'a omosubati oyo nonye ne chinchera chia ogokaransa. Amanye ng'aki agokaransa. Kero are gose nase ase akaransete iga, nonya nchikoni abwo nonya nande onsi, naki agokaransa. Tabaise gokaransa iga bosa erinde nonya na abanto barwo babache ng'a Asarie amasikani. Nabo asarie amasikani. Egento kende. Ekero agokwana namo na iso gose ekero ako gose akobanga gose na endagera gose, kwanza tatakeire goika ang'e esa ase buna tata omwabo. Iga are koereria ng'ina ng'ina biara anyore oba nere okoereria ise. Eeh mbatakeire basiberie abaibori chianga, lakini eyanga ya mogaka oyo ya soko ya ise biara. Tare gosibia, tatakeire anyesibie. Echi nomong'ina oyo oramosiberie omong'ina oyio ebisina biane nere oramosiberie. Egento kende, ekero nonya akwabusa, tatakeire agende mahali achie kwabusa korwa ase enyomba ya ng'ina biara korwa mahali, yaya. Ere bono are kwabusa chichikoni. Na amo nagaiga ase abanto bakobera igo, omong'ina ere onya gokora korwa iga aria, taruga endagera embese. Kwarorire? Bono nomogaka oye amasikani ase omogaka oye, buna oyominto atieke agoteba, tairaneri mogaka oye. Mogaka oye nonya ogokwana akore egento kende gionsi, tari koimoka ere igoro gose achie koboria ng'a nki eki gwakora. Ere iga agokira. Ande ake amang'ana aya onye kabwate korarameka konde gose kende, iga akogenda achie koboria gose ng'ina biara aratebie. Kwarorire? Ng'ina biara maybe nere amagotebia ise, ise achie koboria omomura oria. Mbarenge ko mo- mo- nonya ng'ina Bari koiranerania. Yaya mbarenge koiranerania. Egento kende atakeire gokorera omogaka oye, Rero nkorora bagoteba ng'a toake chibasi chianga kiang'o, natakeire ore ko- komanya ng'a nki mogaka oyo akoria. Keramoe chinguru erinde nonye na egasi okora ende yonsi ritakeire akore. Kwarorire? Nabo ndaye. Tiga ndakobwata monwe nigwete kwarabitemire gocha gocha, omogaka nare abwo oyore gati ao korokwa Monguru. Ekero okomorigereria emiaka yaye nabo okorora ng'a yatemeire gose yaisaneire. Egento are gioka ekero okomorigereria ase ekieni kiaye aye omorigereria, iga abo abwate omotwe omoke, lakini amang'ana are ime nabo are amange. Tiga ngatwerere boronge naki inee, amachiko ki aya ensemo ya omoiseke, amachiko ki ase omosike, naende ekero bagosanire, ng'aki omosubati are gwetanga taikerwa chinyumba chiramonyore, naki are gwetanga, na omomura oye ekero agosire, naki are go naki arenge gochia ogamberwa naende mbarabwo aba. Omogaka nagure inse y'amagoro ao, rende bono tebia anga abagusii bamanye obomanyi obo, na gose ntokorore egesaku. Bono ntagete nda ntarache amachiko, ndang'usa ng'a naake aria ase twatigerete ng'a omomura oyo bono oisaneire na oyokonyuomera chirandi, buna rero engaki eye ya rero, okonyora ng'a ng'ina tarasoka, na erandi amoiborera. Nere omomura oyo buna aiborerwe abwo erandi, nere onyuomere erandi. Omonto nare okorigeretie aria omoaka monguru, kwaretire eng'ana aye korokwa erandi, norayerere erandi eye ngento ki kwa. Chinyomba echi chi'ogokombogwa, okonyora ng'ina nagendete etuka igo, agakomboa noo abangete, gose noo aroberetie ebinto biaye nere tarasoka, onyorere abana oo, na omwana aba, nabarabwo baimoka banyuomera ororo. Bono intwe kare, egento nang'usera ring'ana erio ndiri ng'a tari miaka yoka yarenge, na gokina namene. Yaya, omomura oyo nere tari naende are konyuomera chikoni mwang'ina. Momura oyo okonyora ng'a nabwate agasaiga kaye. Igo tare koraretera chikoni ara amanye koagacha baadaye. Yaya, ise omobundera are gasaiga, iga akweroberia ng'a yaya omomura oyo one oisanire bono, iga amobundere gasaiga, erinde omanye gotoma esigari. Bono tiga nche ng'a inee, amarago narenge moiseke ka karetwe iga iga, amarago narenge iga are koyaya rusobo, ntwabwate intwe emiaka eria yaito enyuomo eria y'enyangi, ntwabwate egento tware koroka ng'a engaki ye ring'uri. Engaki ye ring'uri, bono Igoro y'ebibe nomokobimanya, mokoyamanya, nabo nanateba ng'a morigererie mebere. Bono bakora chimbuche buna echi gochi gochi bonina naki nesiko ring'uri ninki akage nokong'uria enyomba neomba aye ndoche kiara nkere motwe ring'uri ninki Akabe nokong'uria enyomba gose echikoni. Bono ring'urie iga ere iga, moiseke kenyangi egochi gokorwa, aa ng'ina ng'ina omomura nkoimoka are na bagisangi baye bang'ina gete, na omong'ina oria ng'ina omoiseke nere nagachigete bagisangi. Bono bono. Obotuko obogima bono basiba omosubati oyo, banya komoerera ng'a ninaki akogenda bono orure obwana, naki agochi gosika omogaka oye, naki agochi gosika ise biara, na ng'ina biara, na abanto b'eamate anyore abwo. Noe akwegerigwa iga, tari agosoka agende bwoye aaria amanye gochi kwegerigwa bwoye. Bono bamotebia amang'ana aya akobwatia. Erimo. Bono nkobekerwa ogochia ebitinge, egetinge eke neki'omonto oyomo. Toganie getinge gekunwe na monto monde mwao. Ekaa egetinge ekero kegocha gokunwa nomonto omwao, na ekero omogaka oo, oyorende ng'a nere ritiiro rire nyomba, Akure. akure. Oo, iga ebitinge ebimineti ng'a ntochi konya komogora amaiso Aya, eround aya. round. Ere ng'a okwo bono na koratache koraruge etinga getachuna mwao ngesaku gwasiria, naende abwo bono noo amasangi arenge koruera. Okomanya gocha bono amachiko ande akoegwa, mosacha gakwana, kwarora ng'a obeire gose nabori ng'a ng'aki egento eke kere iga ng'aki chimori chiatwerwa aria, Naye toire omonwa igoro ng'a nonye naye nabo kware gocha ochitigerie buna aba ba rero. Igo ate are gotebiwa naki okoigwa mogaka onyiriri bosio beka amache monwa. Bono baronge arakoe na amache arusie Yokonywa. amache akage na oyokonywa abumbate. Bono beka beka amache monwa. Bono engencho ende ng'a beka amache monwa iga akosona omonwa okira Tairaneria. tairaneri nonye. Aya, na egento kende naratebetigwe naro nkware ngotebigwa arenge korara omogaka obeire, obotamere obore ase gete, obotamere aetwe, tarua gotama gochia isiko achie korigia omogisangio oye, atame gochia mwanyarebe, aa, obotamere obo. Iga are gotebigwa ng'a korara omogaka obeire, Soa nyaro y'amareti, tari egetanda, egetanda esi- egeswahili ng'a kitanda. Bono osoa nyaro egetiti twagasumamiri metene iga eye Nyaro igaa takoyigwa gose chitege nchiko. Bono ngocha nde abwo, bono gasoire nyaro abwo, obwo nobotamero bwaye atebetigwe. Gose rina irongo. Bono karina irongo, obwo nobotamero bwaye. Tokobeka chibiribiri riko ate. Eh, eki nekegori eke kia bono. Bono abwo, iga abwo na- narokana, ng'aki nabatebia ase ayio akorokwa, ningaki ki? Eh, Ng'aki nateba? egwateba ng'a obotamero nyaro, Eh, eh. gwateba obotamero ngochirongo, Ng'ai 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 egeretigwe amang'ana aya. nekere engaki y'eng'ura-ng'uria. Akai. Gose bono ng'aki gwateba? Engaki eria Ering'uria. omwabo Ng'aki are korokwa? Ring'uria. Gose eye ring'uri gwateba. Engaki y'ering'uria. Eh. Bono oyo bono bwegerigwe ng'a naki agochia gotwara amasikani. Egento kende atebetigwe tari buna rero iga iga ng'a kwanyora ng'a ng'aki omokungu boronge boronge onye na egoti yarenge embura koyanyirira ng'a bono iga meire egoti y'omosacha. Yaya. Kai, atwerwe tata keroo. Nechietwetwetwe naki Wa. bono ochake koigamera egoti y'omosacha igo gwachaka gokobania Mapema. ng'a bono Oh. oku nokoema Akwegera ochibeke buna otagete. otagete egetinga ekio getachi nomonto omwao tiyanya koigamerwa tokobeka yanga buna rero gwateba ng'a ejaketi eye kegori eke kiabo barongo barongo tobua nakonera komwaikire bo bono bono tiyarenge boigo ayio tari masikani naende obwo tari ng'a nobounereria norigereria obogambi bono tobwate ekerogo kia omogambi nkeiyo omogambi gasuka omonto omwana agaikaransere nonya na abasigari Mbairie amataraka ao abanene ao ao, onye tarachaka kobekerwa amataraka aa nabeke eyanga eria, Takoyekuna. aria namasikani aa narenge, buna omong'ina oria omokungu onyuomirwe abwenerete gosika omosacha oye. Nechiebe ng'a ekorote enamba moreng'aneti, nabo ogotacha nse, ekiagera. Omogaka na omotubwi omochie. Naki rende yanarenge gocha ase ise biara na ase ng'ina biara. Nyuma otaragenda aa ensemo ya ise biara gose ng'ina biara, nkobori narenge ng'a Inee, omogaka, nagoteba ng'a nagure inse y'amagoro ao, egere oeresere omogusii amanye. Inee, machiko ki arenge ororo ase enchera nyagoseta? Eh, Abana aba bande gochia kobatebia ng'a nchera nyagoseta, mbakomanya. Naende aya amang'ana aya ng'a nchera nyagoseta eyio ase kweresa, amanye kororekana ng'a ninche omogaka bw'enyanguche ogokwana abanto bantegererete, tiga erabe bo iga erabe bobe tiga torebacha. Tiga tora tiga torebacha abwo. Eh, enchera nyagoseta tokwebacha. Eh, Ah. tiga torayakengania Kamachiko naro. amachiko nareo. Aya. Aya bono tiga nchiche esing'ina biara na ise biara. Iga ere ng'a mwana oyo oyo barongo nanateba ng'a ng'a ogoikaransa yaye togoteba ekegusii boronge ng'a goika abe Ekorerani. ekorerani. Eki nakio ekegusii boronge, Amanye goka. eh, goika ekoreranie, abarero nabo okorora ng'a nonye na ogwekorerania okwo mbagokomanyeti, naende nataka gwekorerania. Eyanga yoka abegete Okomwara. Teri gokorerana teri to. komwanchera. Teri gwancha ekoreraniwe. Egenga buna tiga ndusie nonya na egobia eye yane motwe, inyebeke iga moroche ninyare gwekorerania. Bono eh, tiga tokwane omaene ng'a yaya ense eye yachakire gwetweka nkoboga ekamacha korusigwa biga. Baria abana baria igo bakabekire chingobo chi'amasikani. Naende omwana oyo omo- omo- omokungu oyo onyuomwa, nonya embana nyaroka, gose baiseke bakinete enka eyio, egetina kebo, tokonyora ore amaime. Mana nyaroka yaani mosuba moku mosubati onyuomire tari koramama. Yaya takoramama. Ase eng'encho biboko bitarenge oo bakoakwa gose koramama nakwo gotatakeire. Mwana monyaroka, mwana omokungu onyuomirwe, Tari koramama. okonyara orama ime oroche ching'ikaransero igoro. Nonye na esukuru baria basomete engaki yane, tikware komonyora okorete gento ki eke? Orama ime. Orama ime. Echi ne chinsoni. Bono omwana oyo tokonyora okoiraneria ng'ina biara, ise biara, nonya tari okoiraneria bweka, tokonyora ogo- oko- okonyumate ng'a yaya, ayio namamocho. Naereire. Ndoche ng'a naerire igoro y'omwana onyuomire. Naende akobwata omonwa ake omogaka kwaraeire igoro y'omwana oyio enyaroka nkoirana tore ase omomura, nare koraboria omong'ina Beatrice, Inee, aye oigwete buna omogaka akoyakwana iga ng'a yaya mosubati osokire gochia bwoye tari koramama, ng'a ayio masikani taiyo? Bono ntobwate okorama mono gose ogota, ndiyo amasikani aya taiyo. Bono, buna omogaka atebire, okorama moku. Gose bagobegete richiko ng'a korama manko oyo bagakorerwa. Nkwabwate esababu kiagera inche ekero ngokerigereria eh, no- no kare bwane gose obwana bwane, ngokerigereria ndore naki baminto. Aba tari bono okorama ma kobua gose ogota. Bono, igo kwaigwa ateba ng'a ah, onye abana bande naende bare ororo, egento kende nataka koigwa ekero agekwana, Onye abana bande bare ororo nobigori biaye, nabo abasubati bande abaiseke barabagochie kamati chiaye, Lakini bare bakogochia ebigori. koba ebigori. Yaani igo totakeiri atoke ng'a naende nabo bakonya gokora egosori nabarabwo. Oh, Kwaigure? eh. Eh. Bono ere iga akorete egosori pi, ere iga akonya koba busy gokora, egento nkere akorera naki, mwana oyo tabaise konyuma te ase. Ase ase Ebiara abaibori gose baye ng'ina gose biara. ee. In fact tari okonywa amate gweka goigwekane. Nonye nogokora ng'a nonye ne embarochi. Mm. Torochi embarochi? Nonya okobang'ong'oria. Yaya. In fact iga atakeire. Goisaneka ng'a onye okanigwe egento ekio gose kiamogechia, mbuya agokira igo. Nabo kiaba Ime yaye eisaneke ng'a okanigwe. Tabaise kwenda kong'ong'a gose akore egento kende gionsi akagere mbamoroche. Richiiko ria kare riarenge rinene. Mbuya mono sana, naye ng'irane ase omogaka ombaye ndoche ng'a omonwa oye okirire mono, nere aratotebie ng'a nkere ki oroche ase ensemo y'omosubati na amachiko kiebirwe, oratomente ake. Na aye oria otorigereretie buna tokonya koborana iga, tari ng'a intwe toraa gose aba baraa ebamanyete, onye gogotoka naye komaete kende orase gotososa, igwa, naye bwata ekaramu yao gose rigereria abwo ase etibi yao, enamba nere egoeta iga abwo, ere 0792 192 834. Rika riuko ng'aki yaya inche nkorwa botonianda gose bokimori bokimotwe, ninkabwate eng'ana, nabo togocha oo naye tokoe ribaga, bwerere ekegusii, ekere ekegusii eke naki togo togosega ngesira. Omwaka ombaye inki kiebirwe abwo ase amachiko y'omosubati? Ase amachiko y'omosubati omorigereria o Ndisi TV, chingaki twaikire bono iga chire chingaki chire chikorekaine bobe, ekiagera amatuko aria omosubati kagenda bwoye. Tare koimoka atige ng'a nonya na abana ba nonya gose omwana oye magega gose mbamochane na mogaka oye, ng'a bono nkogenda are amanye gotiga abana kabwo ng'a nomosacha atigera. Iga are koimoka na abana baye, origie enchera ng'aki akogenda na abana aba baye, lakini nkorakwane are na ise biara na na ng'ina biara onye bare oo, omanye kogenda. Lakini aba rero. Iga akoimoka otiga abana abana gochia abwo gose omwana gochia abwo atamanyeti ng'a ing'ai amotiga, naende okonyora ng'a nonya na ekerengererio kiaye gioka nke nkeri gocha ase motwe oye ime ng'a ng'ai ngatigete omwana one. Ere iga aruseti moyo ng'a yaani okoba ng'a omwana oyio tari ere omoiborete ne negento achiete akagora korwa ase agacha nakio. Igo rende amasikani nakabeire kare omonto nonya na abana baye ka tare korara isiko. Onye rori bono bagochana nomosake nomogaka oye, iga akobera gesona igaa, mpaka omo naende buna akona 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 isiko akona kwemunu akona kwe kweonchonchora omogaka nabo aigwete oteba ng'a omochinga oria soa gocha inchuo orore abana bago. Lakini aba bono, amasikani abaereire, nonye na okoinyora kabamochana nomogaka gagosiaroka achie korara emechie. Emechie ime ototagatakeirwe kogenda oo. Nkare nkorengereria kwaigure omwanchi omorigeri na mosubati o kare tarenge gotama atige omwana, eki kiagerete nkagerete nkoigwa ng'a bare gotera ng'aki, Kenyanchigiri kiaberekire omwana epara, ekenyanchigiri kiaberekire om-" Yaani onye kwabeire oonchore rende okona goba etambauti okona gotara, aye tara na ebinto biao. Ekenyanchigiri kiaberekire omwana epara, ekenyanchigiri kiaberekire omwana epara, ekenyanchigiri kiaberekire omwana epara, ekenyanchigiri kiaberekire omwana epara. Ndizi TV nooka oranyore amang'ana aya amansu anugire igwa anga buna obori buchiete bokarusigwa aria nebigara bokomigwa bokerwa bogasongwa alafu bokamanya gosiegwa Bokarosigwa erongori, kegusii ase orakenyore Ndizi TV ase omoroberi okorokwa ching'ikero chi'omogusii. Igwa naende kobwate ose orasemi osemie omwabo, obwate omwabo obwate koboko ochaka na omogusii akamanya goteba naki mwanyabomo nyama yachiire rino baminto. Nonyigwete bori? Ewiki egocha nario omorero ogwoka bono ekero tokobwata omomura oye ore okonyuoma, amachiko narari, ntwanyora omoiseke ere otebe buna ki, kogora biokire swanyara, kogora biabeire morero aka irongo, na ayande ayande. Bono ngoika tore ewiki egocha, togochi gokwera naki omomura ere, amachiko ki akoegwa. Eye Ndisi TV, ching'igekero chi'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee.